Ƀuh tơlâo. Khăng srei ƀuh teh đai. Kơ yơh, nơ̆ng mă. Adai,យើងចាប់ដៃគូ ដៃគូទាំងអស់គ្នាទៅ ហ្នឹងហើយ អត់ចឹងហ៎ មកក្រុមនេះទៀត មក នេះណា ណាČŏng yơh, čŏng yơh. Pê čua, pê čua, 30 kơ ƀan anai. Mă, 45, 45. 60. Pi mui anai, ñu či nĕ đah anŭn jơ̆ kơi kê rơhô anai ŏng su jơ̆ prang. Pơpăn, 11, krŏm năm 11, krŏm 7. Sa. Su anai. Dua, klâo. Anai jơ̆ ƀơi krŏm anai jơ̆ năm kê. Sa, dua, Mĭt črŏk mơdrŏng mui mĭt. Pi ƀă dah. Pi ƀă. Pi ƀă. Mă kơ hơtâo hơtâo. Kơ hơtâo. Sum ngă ču ni ăt dih. Yơ̆ng sum ngă krŏm ni năm mŏk kê. Năm mŏk. Ta kơ yơh, ta kơ yơh. Tơnap anai, tơnap anai. Ba, ba trăm lên. Mơi jơ̆ng mơi krŏm jơ̆ng mơ̆n. Sriam hă? Nĕ čung krơi kăn kơsu. Ta ngă phơi ñu kơ mă phơi, ñu kơ tŭt. Phơi ñu kơ mă thŭn anai ôh, lĕ mă thŭn anai ôh. Mă čung krơi mă thŭn anai ôh. Thâo yơh, tơlơi thâo lĕ. Hiăp kơ ba lŏk. Ôi, ba lŏk mẹ thô rồi, ôi. Ñu tơngơi. Bụp. Alê. Alê, lĕ mơ̆n tơ anŭn. Mơnĕ čô, mơnĕ anŭn lăng mă lơ mơ̆. Lăng mă. Čang ai wai rom, rom. Hai, krong đai sniah anai kơ ai rom, kơ rom, kơ thô, mač ai thô čang. Yơh thô ai lah hăng hăng tĕk na. Ta să lơbong đôč. Să lơbong sĕ. Sĕ na. Yơh đôč lơbai. Yơh lĕ. Ao. Ao pĭt pao tŭ pĭt pao. Srei srei, ao srei srei, pruh pruh, ao pruh pruh.